O peurlipat o c'hrouidigezh emañ izili ar C'hreiz Breizh Akademi dindan sell figus Erik Marchand. J'ai pas compris si la, la batterie devait rentrer ou pas, mais en tout cas, euh, quand elle est rentrée, elle est rentrée euh, en retard. Abaoe 20 vloaz e ro e alioù prizius da sonerien yaouank prest da veskañ ar c'han hengounel gant pep seurt binvioù diouzh reolennoù ar sonerezh mozel. Pezh 'm graet zo pouezus-tre 'm eus aon peogwir pezh zo glevan gant ar sonerien yaouank, kanerien yaouank zo plijañ din hag pezh p'emaomp kroget ma se kalz a dud a lâre re gozh na oar ket anv 'vel faota. Erik Marchand 'neus divizet chom a-sav evit kaout amzer da ganañ ha da vont en-dro war al leurenn. Un daouad 'vo d'e heul, Erwan Burban ha Chris Men, ar c'haner rap 'noa kemeret perzh er C'hreiz Breizh Akademi gentañ. Dija digentañ tout pa oamp kroget de studial 'ba C'hreiz Breizh Akademi e oa un dra bennak nevez hag gwir eo oa ba da gentañ oblijadur de zeskiñ traoù gant Eric quoi hag ben me gav din ur bern tud oa intereset gant se peogwir Eric na labouret kalz war sonerezh Breizh ha sonerezh eus lec'hel. Daou zen evit ober war-dro ar stummadur digor da sonerien a-vicher n'eo ket re. Pep hini a raio e lodenn. Breizh Akademi a zo ivez ur stummadur lec'h ma vez krouet muzik, lec'h ma vez savet un arvest, ma vez savet a-wechoù lies-kenañ ur bladenn. Neuze gant Christophe e vo renerezh arzel ar raktresoù-se, me vo kentoc'h oc'h ober war-dro mont en-dro pedagogel ar stummadur peogwir emaint e vo an dud aze evit en em stummañ ivez evit mont war-raok. Ganto eo bet divizet tem ar C'hreiz Breizh Akademi Nav, kerdin, muzik elektro ha kan evel-just. Amañ, e sal ar Run ar Puñs e Kastellin, e vo o labourat ar strollad nevez, tutet a-benn miz Mae.